Karbi Anglong Autonomous Council 246 angdeng session kangni, Karbi Anglong Police kebiji aphan session along lamthe kapaklang. Ingnam raikom asai ke asai hem adung hen along pen amat hengjang thu athengpi kana. Usuka Rengbonghom Higher Secondary School Unit keseng. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along pini 246 angdeng session padoponsi, Karbi Anglong Autonomous Council asarku arum along Karbi Anglong Police kesengponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen session along lamthe paklangpo. Lapen anparta Sertalin Karbi Riso Nimso Arong Aje Katalon along pachetongdun pen session along kuti sirkep kep ra isi sose dihin cheparaiponthu. Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso chepahemphu pen pini session hall along 246 angdeng council session padoponsi pinang an asai amo paplengpon. Session along karlitang Borsing Rongpi, Jugendro Singha lapen Pran Kumar Datta atum aphan kemodamthusi session along minute isi apor arnam ardom. Laso aphi MAC Pawan Kumar Rai pen session along longle lapen medu asai kam aphuthak son thom phli alam arju patertoklo. MAC Pawan Kumar Rai pen karju alamthe EM Amarsing Tisso pensi voiponlo. Session jut dokdok aphi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council asarku arum along Karbi Anglong Police kesengji alam session along pachinisi 247 angdeng session kedo ahutsi Karbi Anglong Police kesengji alam chingvaiponpo pusi alangli ningje. Lapen kecheng ahut bang pharo hini ansi ponchotji puta ningjepon. Aphisi CEM pen session kejai kuti sirkep kep ra isi sose atangka dengsi cheparaiponlo. Ajakong ebo chohomanpo, dak kedo jitu niki Karbi Anglong jurisdiction an ke. Jone mane kechokche kanghu kanghi aphan. Kedamji lake dak ilitum dak Assam government a police aphan punang me ponang lo lake. Lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen under lo lake. Dak Home Department dopo dak ta. Laso pensi netum jongsi mane aphan jongsi kechokche aphan aron ateng pen laphan ingsai nangji pu ta. Netum Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake klem. Ate la village court pen laso court ke asap kacherap dopo bo sir? Kacherap dopo, non village court ke non ilitum ke di nangtum ta chinilo je dak la Meghalaya ke non anta hadak ke customary court thepi. Itum jongsi dak judicial court pen district court he. Dak un-e pulote itum abang ke dampo, High Court dampo. High Court un-e pulote Supreme Court dampo. Laso la first ke ilitum abang customary court do. Customary court abang ke lake isi abang non ako ke three tier nangji ta two tier si klemlo. Dak village court dopo. Hadak ilitum la rong asar atum dopo. Hadak dopo Habe Haren atum dopo. Hadak bisar kidar dopo. Lasi hadak tangdet pen aphi lo pulote anke abang ke hadak un-e pulote ke district court vanpo, dak ke district judge dopo. Judge dak pen, dak det pen dak un-e pulote laso aphisi itum district court along piji. Judicial court pipo laso aphi ke ako refer thupo, High Court refer po, High Court un-e pulote lasi Supreme Court ji. Ta laso aphrang ke itum jo-an ma itum angbong. Pini Karbi atum ke kursenem keheno mane kanghu kanghi kenep pen chenglok. Akaprek kaprek kechokche adai kedo-an asai angdeng an ke lake, ilitum along ke lake village court alongsi cheperaipo. Hala dak pen ta police dopo. Police alangtum requisition nangkehang nangji council aphan. Police requisition nangkehanglo pulote police pipo. Hala ma monit aphan mane aphan arrest ji beng nangji pulote lata ako alangtum mane hala judge atum pen isi requisition dolote lasi bengpo. Acha sir, jongsi chundet te kechengsi a-batch ke bang ko-an ante? Netum kechengsi a-batch ke bang pharo hini si thik. Bang pharo hini si ba advertisement pipo. Nangtum la chingno dak arlosong training ke-antang atum dopik. Aphrang ke NV, KPF. Plus lapen ke ako UPDS. Lapen ke song throk helicopter militant atum ta dolang. Lasi pangrumpet pun pulote sirkep lo. Armed struggle ke Karbi atum det si sirkep lo. KNV, KPF, UPDS. Latum phone de thai lo ke. Aphai abang dola he. Lasi ha non pini lasi doi lo si ke budget along ke jutang he. Chuning ason deru ta long ke longji. Sa non abang ke pini ne Sanjoy Hanse aphan morning sam damtha. Laso salary abang non mana peleji aphansi, bor-i aphansi ne klembomlo. Prapjin pen kelongji aphansi ne bor-i ponbomlo. Karbi Anglong এটা Autonomous Council-ত যিটো ইতিহাস ৰচনা কৰিছে, আমি 1952-ৰ যিটো কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট যেতিয়া আমি গঠন কৰিছোঁ, তেতিয়া আমাৰ পুলিচৰ, টাউন পুলিচ আৰু ভিলেজৰ পুলিচৰ এটা পাৱাৰ দিয়া আছে। As per paragraph 3, sub paragraph 3F মতে আমাক পুলিচৰ পাৱাৰ আমাৰ দিয়া আছে, পাৱাৰ দিয়া আছে। গতিকে আমি আজি মই EC resolution ল'লোঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ টাউন পুলিচ আৰু ভিলেজ পুলিচৰ সেইটো আমি EC resolution লৈ আজি পাছ কৰাৰ পিছত আমি ইয়াত ছেছন 246 ছেছনত আমি প্লেচ কৰিছোঁ আৰু আমি প্ৰথম 200 পুলিচ আমি এপইণ্টমেণ্ট কৰিম। ছাব ইন্সপেক্টৰ থাকিব, ইন্সপেক্টৰ থাকিব। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল জুৰিডিকশ্যনটো বহুত ডাঙৰ, আপোনালোকে জানে। গোৱা, ছিকিম, ইভেন ত্ৰিপুৰাকৈ আমাক সমান। গতিকে আমাৰ এৰিয়াটো বহুত ডাঙৰ। গতিকে কেনেধৰণৰ ইয়াত আমাৰ যিবিলাক বৰ্ডাৰ ইছ্যু আছে, লেণ্ড ইনক্ৰ'চাৰ আছে, প্লাছ টেক্স কালেকশ্যনৰ, ৰেভিনিউ টেক্স কালেকশ্যনৰ প্ৰব্লেম আছে, মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ ইলিগেল মাইনিং বহুত ইয়াত আছে। সেই গোটেইখিনি প্ৰব্লেম ছল্ভ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত আমি যে টাউন পুলিচ আৰু ভিলেজ পুলিচৰ আমি গঠন কৰিবৰ কাৰণে মই আজি বিল প্লেচ কৰিছোঁ। নেক্সট ছেছনত আমি 247 ছেছনৰ সেই বিলটো আমি পাছ কৰিম। গভৰ্ণৰৰ পৰা এছেণ্ট আহিলে আমি ট্ৰেইনিং চেইনিং দিম। Ahoi malom thengjangthu athengpi pen ajok pinnang an kelang alon dopik anlo. Bonta thengjangthu athengpi kanghu abang pini anta ingtonte lapen khangthip un-elang. Halapu ingnam raikom asai ke atum keton kelang asai kedeng paplutle pin. Puvoiphit ta manghumeme abang ke Hamren Central Range keparlo Mukoiram Sub-Beat adunghet Second Assam Police Task Force mate APTF BOP aberjong amat Forest Sub-Beat Office pen meters 500 ansi doji kehelo along ongdung thengjangthu athengpi kanahok adim pherangke atum pen kahumri dam ahut thekponlo. Tangte lapuson forest lapen police atum kedo tebok het adim pen amat anta thengpi nahok long pulote komatlo adai kedo lapen komat aphansi akoi karbok nangpo pusi havar arat atum pherangke atum pen chingki chethan ahut karju pado. Thengjangthu athengpi kanahok lapen kanghu alam ke lam kimi kali. Forest staff aphai nangbat ong, kanghu aphai ta nangbat thu ong asonsi theklong. Lasi Forest Department pen isonbak abidi kimi klemponpe pulote ahoi malom alon kedopik thengjangthu athengpi kevirji aphan der-o-elo puta alanglitum pherangke aphan nangpachinidun. Usuka Song aro arim ansose kapangtangpon pen longri longpat apharman arjap thip pen kachesongponji aphan pura prekjam adim along Regional Committee, Branch Committee, College Unit lapen School Unit keseng padoponlo. Sonsi pini lethot ta Rengbonghom Higher Secondary School ahem along Usuka Rengbonghom Higher Secondary School Unit keseng padopon. Lasonsi Usuka Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey pen kacharipon amei along Usuka Tiripi Amei ameiphu Bibison Teron, Usuka Diphu Govt College Unit ameiphu Thengtom Tokbi pen chenglok ongdung lo charli osomar atum chetong. Penang an chingvai chingsai det aphi Kirson Terang aphan meiphu lapen Sonjit Tokbi aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Rengbonghom Higher Secondary School Unit sengpon. Mei along kevangjilang arni Karbi Anglong arlo sonsuri kesung keboi, jasemet pet toklang, choki chokam, adui ahui aphuthak arjap thip pen kachesongponji aphan cheparaipo. সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা সংগঠনৰ ভেটি শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যৰে বিভিন্ন ঠাইত ইতিমধ্যে আঞ্চলিক সমিতি, শাখা সমিতি, মহাবিদ্যালয় গোট আৰু স্কুল গোট গঠন কৰা হৈছে। আজিও ডিফুস্থিত অগ্ৰণী শিক্ষানুষ্ঠান ৰেংবংহম উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ত সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা ৰেংবংহম উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয় গোট গঠন কৰা হৈছে। ইয়াত কীৰ্তন তেৰাঙক সভাপতি আৰু সঞ্জীৱ টকবীয়ে সম্পাদক হিচাপে শক্তিশালী স্কুল গোট গঠন কৰা হৈছে আৰু সভাত আগন্তুক দিনত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন জৰ্জৰিত সমস্যা আপোচবিহীনভাৱে নিৰৱচ্ছিন্নভাৱে আমি সংগ্ৰাম চলাই যাবৰ কাৰণে আজি এই সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ। Kedamtang Phaikuni niphai throksi arni lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Malasi Sarthekro arong along Saint Joseph Catholic Church along Golden Jubilee mate Sertalin katalon ajaimek mesen pen kapachunpon abirta nelitum apherangke Rongsina Bey pen birta nangpali. Bangso amei chengche aphrang alohi aman pen kachetongdun abangphu abangphi atum aphan Karbi aron atang ateng pen chengponsi kangthum karni padopon. Lapen mei chengche aphrang karlitang atum aphan sitame chikimo asai deng. Pinpur dame Malasi Sarthekro arong along Saint Joseph Catholic Church ke ha 1973 aningkan pensi bangso a-church Malasi along thirkluk pen amek pavang. Lasonsi nangtalon bom vangbomsi pining anke ningkan phokep kechok katalon ponlo. Sertalin ketalon pon ahut arpu kedo atum aphan lapen keklem kedam keme atum aphan nong-e mate memento sitame pipajir. Bangso ajaimek along alohi sarpo aman pen Father John Timung, Father Johnson, Father Joseph, Father Binay lapen Father Vinod Telangana State pen atum sitame chetongdunsi Arnam alam jumesen jumesen alam thantekang. Lapen mei jutdet pen choran chorap sarsi puthot arni kedi apor ahut lotun amalin kapaman pon along Arnam alun mate gospel song sitame chepate pon. To nangtum Karbi Anglong abitung pen kevang apot neli nangtum aphan suri suri akardom pilo, itum chok parpiklo. Athe nangtum heloving pen bangso nelitum along laso amei along nangchetongdun. Mate nelitum ladak labangso kebi pon abangke nelitum Malasi Catholic Church amondoli kedamtang 1973 aningkansi dak amahang patheklo Catholic amondoli. Lapen pini an abangke ningkan phokep kechok, lasi ser mumang pu nelitum irponsi pini ningkan phokep kechok nelitum talon tali ponlo, archo ponlo. Lasi nelitum keklem pon nangji alam ke nelitum a-committee chebak replo. Lasi lapu alangli ke labangso aser mumang a-committee a-president iklo. Lapen neli abangke, neli men ke lapu ser mumang committee a-president alangli men ke Robert Kro. Neli men abangke Baputi Taro. Neli abangke aphrang pen sitame nelitum parish do, parish alongsi neli kam cherapdunbom. Lapen ke Diphu along anta neli abangke pu Umrangso anta neli kedunbom. Lasi neli abangke parish along cherapdun abangke neli aphrang abangke secretary. Lasi neli along nelitum aser mumang kebi pon, lake ningkan phokep nangkechok angkungsi nelitum bi ponlo. Lasi, lasi ser mumang kebi pon abangke nelitum abangke ser mumang pen ningkan phokep si kechoklo. Anpar ke mo jongsi ningkan pharo kechok anlo pote ningkan pharo kechok amumang abangsi nelitum abangke jongsi Arnam kanghon pen nelitum aphan chethe jeng ba kadokave aphan ta ne bi pen ajakong ne pidun pen Arnam kangjinso pen do pote nelitum ningkan pharo nangchok abangsi ako nelitum abangke cheng pon bi pon thuji. Pini nelitum ladak Malasi amondoli lake nelitum Golden Jubilee, mane ser mumang nelitum katalonlo. Lasi labangso katalon ke nelitum ha 1973 pen nelitum labangso adhorom nelitum manlo. Lapen ke Silver Jubilee ta ephong palonlo. Lapen non ke ser mumang anta nelitum putai ni palonlo. Lasi non ningkan ingkoi ra throksi ra pho ta nelitum palonji aphan nelitum chesik ponlo. Lapen labangso aser mumang nelitum jirpi jirpo an aphan, ha nangkechetongdun, nangkerapdun an aphan ta nelitum chophalo. Lapen alangtum ke apor do-an ke nangdunlo, apor kave ta ke nangdun thekthedetlo. Seta non nangdun do-an aphan ta non nelitum chorolo, lapen ning samlo. Lapen ke labangso amumang netum dak joike pen joivan pen ning arong pen netum pichun theklo, pedang theklo, lake Arnam akanghon pen. Lasi neli han an pijudetlo. Pini nangtum halason nangkerapdun nangkachitudun lapuson do ma nangtum along labangso program? Netum along akerap ke dolo. La political ahin ta lapen la jongjong la akhei adak kedo atum ta nangcherapdun bomlo, petang bomlo. Atheke netum kachirunglo ke dorde pusi netum chohangdetlo lapen nangrapdunlo lapen akam ta chun-iklo. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Pini porphai kethom ra chitim apor malom pen Deopani MAC constituency apharman Khel Maharam Phaikuni niphai nerkep pen sirkep arni an Number Bagan Tea Estate pathu aklam along kepathu kepangchengpo. Khel Maharam kepathu ponji lake athletic, football, kho-kho, kabaddi lapen volleyball kepathu ponji do. Pini labangso Khel Maharam kepathu kangpu pon amei along aluhi aman pen kachetongdun MAC Shravan Kumar Telenga, VDC Chairperson Alice Teronpi, Chandro Singnar, Manjit Tanti, Jiten Hazarika, Maya Siam, Sen Saura, Rajen Rongpi, Jiwan Bey atum pen chenglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi Khel Maharam kangpu amei ardi. চৰকাৰৰ নেতৃত্বত এই খেল মহাৰণ আজি সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী বা সৰু কাবাডী হওক, ফুটবল হওক বা হকী হওক, কুক হওক, সকলোখিনি খেলৰ লগত সংযোগী ৰাখি যি খেল মহাৰণ পাতিছে, তাৰ বাবে আমি সকলো কাৰ্বি আংলং হৈ তথা 24 নং দেওপানী সমষ্টিসমূহ ৰাইজ হৈ তেখেতক আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। আৰু আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰো, তেখেতকো আমি এই মঞ্চৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। গতিকে আজি যি অসম চৰকাৰৰ নেতৃত্বত চলা এই খেল মহাৰণত আমি ভাগ ল'ব পাৰিছোঁ আৰু এই খেল জগতত আমি ভৰিৰে খোজ দিব পাৰিছোঁ বা এই খেল জগতৰ যিখিনি প্ৰতিযোগিতা বা খেলুৱৈসকল আছে, তেখেতলোকক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয়লৈ, ৰাষ্ট্ৰীয়লৈ, পৰ্যায়লৈ লৈ যাবৰ বাবে আমাৰ অসম চৰকাৰে বহুতো প্ৰচেষ্টা চলাইছে। Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Phaikuni niphai nerkep arni Karbi Anglong arlo digital media ansose kapangtangji aphan Diphu Hambi Hotel along Digital Media Union of Karbi Anglong mahang pathekpo. Bharat Sarkar arnivang det kecharipon aron kapangtangpon ahut Karbi Anglong arlo sitame digital media keklem bangphu atum kengkam kachejordun hekji lapen sai cheklempon hekji aphan pini Digital Media Union of Karbi Anglong mate thihek pen Dumuka asong amahang pathekpon. Pini labangso hamphang Diphu Hotel Hambi Hotel along Karbi Anglong arlo digital media sai keklem bangphu bangphi do-an pen labangso Dumuka asong amahang pathekpon. Labangso along chedongsar pen Prasanta Ronghang, News Fast Karbi Anglong CEO aphan mephu arpu jongpon. Lapen Rangsina Tisso, 365 News India a director aphan kongchengbang arpu jongpon. Meiphu Prasanta Ronghang kachechakpon digital media kesung keduk alamthe chingvai chingsai pen sai kapechunponji aphan sai klempon. Lapen kongchengbang Rangsina Tisso, Union kesengpon nangkok alamthe rat aphan than pachinipon. আজি এই তাৰিখত আমি সাজু হ'লোঁ Digital Media Union of Karbi Anglong গঠন কৰিলোঁ। এই গঠন কৰা কিয় প্ৰয়োজন হ'ল? এনেকুৱাকৈ হ'ল যে আমি যিসকলে মানে ডিজিটেল মাধ্যমত বা ইণ্টাৰনেট যুগত যোনে মানে কণ্টেণ্টবোৰ আপলোড কৰে বা ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰে, বহুত সমস্যাৰ সন্মুখীন হয়। এতিয়া মানে দেখা গৈছে যে ভাৰত চৰকাৰে প্ৰতিদিন, প্ৰতিদিন আইন এটা, আইন আমাৰ সন্মুখত প্ৰস্তুত কৰি দিয়ে। তাত আমাৰ কিছুমান বাধাও আছে, এৰালো আছে, তাৰে মাজত আমি মানে বহুত সমস্যাবোৰ আমি পৰিলক্ষিত হ'ল। গতিকে এই যিমানখিনি সমস্যাকেইটা আছে, আমি একোটা হৈ কেনেকৈ আমি সেই সমাধান আমাৰ মাজত মানে সৃষ্টি, মানে সৃষ্টি নহয়, মানে এটা সমাধান মানে চলিউশ্যন এটা ওলাই কেনেকৈ সেইটো সংগ্ৰাম আমি চলাই লৈ যাওঁ, সেইবাবে আমি আজি এইটো সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। তাৰে মাজত আমি চিন্তা কৰোঁ যে অহা দিনত যে যিহেতু গোটেই ভাৰতবৰ্ষ বুলি নহয়, সমস্ত পৃথিৱী বা আপোনাৰ এই সমস্ত যি য'তখিনি আপোনাৰ মানে ইণ্টাৰনেট যুগত যিমানখিনি মানে বাতৰি বা ডিজিটেলি মানে কমিউনিকেশ্যন হ'ল বা মাধ্যমবোৰ মানে য'ত মানে হয়, তাত মানে আমি ডিচিশ্যন কৰোঁতে কিবা ওজৰ যদি পাওঁ, সেই ওজৰবোৰ আমাৰ সমাধান হ'ব বুলি মই আজি সেইটো নিজৰ বাবে মানে এইটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ বা মই প্ৰতিশ্ৰুতি ৰাখিলোঁ এই আমাৰ ইউনিয়নত। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.